Ave netum aphan. Jam. Na character binak alang. Tolosi aphrangsi nanglitum aphan kardom nangpajirlo, lapen asinghi YouTuber along nangkelangdun korting jero anta aphrangsi abang birta thepi abang nanglitum arjupontha. Laso birta abang phere meme anpin alam aphuthak abang pilo pulote PGR VGR aphan kachesong choche junje pini an ke ni pholo. Ilitum ke arnisi an choche anta ilitum ke kedun imunit pulote halatum ni pho an choche an pulote alanglitum ke kithi ta do nangpo ma pu. Sitame ni pho chokdet aphi anta Karbi Anglong kachari CM Tuliram Ronghang mate Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum kachari atum lamthe ing sita PGR VGR aphan chesonglo, alanglitum chesonglo, ilitum ta laso aphuthak aphan ilitum prapjit pen ke-eviction lo iphai itum chingvai chingsai ni chesik chedang nang pu lamthe sita social media along toktelang. Tangte alanglitum an kangchir lapen kangchir kalang-ik lang. Ave netum aphan. Choche junje si ni phli lo. Laso ateng pute netum ke thilapo. Arnam. Kosonlo itum aphan ning isi pado thekji. Karan elo neke. Non ni ko-an lo tu nang la. Choche junje pin pen kachesong. Cheng nang pulo chenglutlo. Pini son bak ke nangchinghonji bon pu. Lasi alanglitum aphan thekponlonglo, video ta langponlonglo. Lasi nanglitum kopisi kipuji ma, Karbi Anglong kachari mate Karbi Anglong Autonomous Council mate Tuliram Ronghang kehai mate MP Amarsing Tisso kehai aphan nanglitum kopisi kipuji ma, nanglitum alongsi jakong dolo. Ilitum arnisi an choche helo kedun-e pute alanglitum ni pho an choche an pulote pini an ke 11 December 2025 an pulote alanglitum kithi ta kedo thu nangpo ma pu an. Lasi Karbi Anglong arat atum ilitum chesong nang, social media along ilitum lang chotchot ke cheplang pelo, ilitum chesong nang, epran teme dam te dam, thi te thi, ilitum longle apharman pulote itum thilo sita ilitum henone. Lake neke asinghi YouTuber pen choningri alamthe lo mate klardak pen alamthe lo lake. Lasi nanglitum chesong along klam along vang-iknon. Lasi puthot angdeng namthu philonang. Asinghi YouTuber along puthot thanponthu philonang. Lasi pu-etlo. Neli dak lam evoi on thuji abang ke ahok duhung si keklemlo, hijalo. Keklemkle pute ring anta lang junlonglelo ke. Keklemsi Jirsong Tisso ta ring kevan jarlo. Kopine CM aphan pipedet tahai. Laso apotsi ring patangthedet. Ta kapatang an ring ke van-etlo ke. Sitame inut RSS Bongo Sena Anando Teron kelam kaningje alamthe nanglitum thihek pen lang-ik chomtha. Jamipo achiklo pensi labangso ring alangtum klempon pangchenglo lapen alangtum keklem kedam tame ulo, halaso ahut ke nelitum sitame chirodunlo. Lapen ke dambom lapu dambomsi alangtum keklem abang ke ingtonkok. Lasi nelitum pusitame arjulo, ke Jirsong Tisso aphan sitame lapen. Lasi laso alam kaningje pu nanglitum avideo tame thekponlonglo. Lake ahok kali, lake kachobai alam pusi neli pudamji. Kiling ke ring theklonglelo ke, ring pas soi ta dolo neli thekdamlong ke. Te kosonsi social media along, social media chepaklangdun ong nephan nangpachini nang putok, alang social media kehang mate media aphan kehang ma. Lata klardak pen charju meme. Lake amethang jongjong aphan mate neta social media along klang nangji laho pu aphan chot. Social media along klang nangji pu thang ami aphu chinepin ke social media along klang nangji pu chot ke ning matha ke heno. Nang jongsi pan ajakong do, horang do pulote nang ring isi bak vanpinon. Lahelo klardak alam lo, lasi sodak pen alangliphan pinremlo pusi neli asinghi YouTuber pen pachinilo, rat aphan klardaklo. Ne BJP atum along le abi kedun pu alam di, Jirsong ta keklemkle lilo, klemlo ke. Keklemsi lang ta junlonglo ke, lahelo. Lasi puthot angdeng damthu philonang, asinghi YouTuber along puthot than philonang. Neli kaike temi pulo. Rajen Timung akehai aphan kaike temi lake chobai asong, lake poklana asong. SDF. Laso apolitical ke, laso asong kabonai ke lake jongjong ale aphan, mate tangka maha amethang apoklana aphan pusi neli asinghi YouTuber pen neli sodak mate alangliphan pachinilo mate pinremlo mate rat aphan vanpilo laso birta. Tangte alanglitum klemrap-et amonit aphan kachongthui kachobai pute laso video tame lang-ik chomnon. Na character binak alang. Alangliphan ke aphrang ke 30 crore pusi anong chethanglo he. Tame labangso 30 crore abang ke Tuliram pen tong pine pipe ne ne la-an abang chinidunde he. Sitame alang ta ahem arit pen langdamlo pulo tangte la-an an alakh alakh atangka program along kepangjuidun kuna atangka lo. Lake alang ruling government along pen asap o kacherap dunchom kedo ajoine si alang ta la-an a program ta ke-arrange unchot ke lake. Athe alangli ta ruling government pen le cherapre pute lahai atangka ulai thekthedetji. Lasi aphrang ahut kecheng angko ke finance nanglele lang. Apotsi non ko ke itum emethang aponji pen chebor-i nangpo alang nangpulo. Lasi laso birta neme arjuponlonglo, langponlonglo. Lake dak Rajen Timung, Rajen Timung Bongo Sena mate Poklana Rajen Timung ke alang methang jongjong ansi keklem ante alangli halaphan president arpu pekdetlo pute alangli haladak along arongvek meeting amni meeting ji dei ne vangpo pu ke alang phone call nai. Lake amethang jongjong alephan lake laso apara la Rajen Timung jongsi avelo pute laso aparty ke avelo. Lake langkangjang lake CM amonit pusi alangli ta pulo. Lahelo klardak alam lo si alangliphan sodak pen lason chongthui chobai asong ke seng nangne pusi neli rat atum aphan ta choningrilo pudun nangji pu alamthe lo lasi. So guys, pini birta pen lam sem tem tum subscribe, share thala pen he jongsi chokche do chet pulote nangpakengpo diya pusi neli ning chethelo, kardom.